nimbaho M23 iri hari ubutare none Amerika yo gusinya M23 kubera ntabwo wishira mu mutwe ngo Trump nibazozana amahoro muri noze muri Congo mugabo wewe ivyo yashaka arikabiro none ubu exploitation yazitangiye niyaheza dankatra kababiyoye azoshasigali nzavuga ngo umva ngo je ngo nije ngo nizizi ya Amerika ngo ndumwe ngo je kisekeze ndizi ya Amerika ndubwe damevre turashobora kuzizira Amerika pourvu ko hariho ibyungu iri kirahantuze Amerika erega ntuze nafise ikigogo gatara nafise ikigogo ngo yamwe waratatse ko no afise intere inyungu ahiga muri situation igihugu kiganiriye n'umuharwana Amerika ubwo nibirengeje kuvyategerezwa mbega icyo Tshisekedi yasavye Trump cyuko yo mumarira intambara ni doquelle manière bon aravuga ngo u Rwanda ni ruveyo niyo manière okay avuye abango M23 geri nyuma okay that fine ndafata ibihano muri derekana ka u Rwanda muri derekana ka wa M23 muri derekana ka tsepa wa FDLR urumva ngene yigwanyo ntambara Trump na makomuniki mugabo nta musoda w'umunyamerika azoza kurwana nabo abazoza nabo cyangwa numva ngo babahana bamesene nabo numwuga wabo waje kugira iki gucamaya edare swa dori manete nta muntu arumva amesene basize namba turi mu gihe ariko aravugwa yuko hacindwi n'inusu igihugu ca Amerika kirungitse intumwa kubonana na M23 binavugwa ko Amerika yo basinya amasezerano n'umuhari M23 mu gihe tusanzwe tuzi ko Amerika ari igihugu M23 ari umuhari mbega hamwe bo hariho ayo masezerano ku bwanyu iyi ntambara igiye kubandanya gute baremaze ngo amazi n'ubuzima kandi ubuzima n'amazi aseseka nibayore Samuel Sopota barindi kazi ngiki kinyobwa mpabwa abantu kije gutuma ubuzima bw'umuntu bumererwa neza Sobrindi gusa ni kiremwa muntu itari cyo cyose uruganda Samuel Sopota Services watuzaniye amazi mpabwa abantu meza kandi azimbutse muri Samuel Sopota Services tugufitiye amazi y'ubwoko butandukanye ku rugero wowe nyine wifuza ego turagufitiye iritiro rimwe n'inusu iritiro rimwe mililitiro 500 tutibagira mililitiro 300 zizimbutse ku rugero wowe nyine wifuza amazi Samuel Sopota uyasanga mu Burundi bwose mu butike ama alimentation mu hotel n'ibindi bibazo bitandukanye badandaza ikarama mwifuza kunywa amazi ku bwinshi murahawe ikaze wirongera amazi aryoshe y'akanovera kandi amara inyota mufite umubaza twakure kuri 66 79 99 51 Samuel Sopota Services uruganda rukora amazi meza azimbutse sizere ku buzima bwiza mwiriwe canke waramutse bivanye naho muherereye ndababwira kuri micro ni jewe nyene juste gari yuma camera mwita umusaza nabakuyaho muri ndabazana ngaha ndakubwira ati vy'amasikomera tumaze iminsi tiko turumva intambara mu buseruko bwa Kongo zasubiye gukomera ukumva za Mikenke Rubaya Kisangani n'ahandi umuriro wasubiye kwaka urube yagw'intambara mbega zino ntambara haci imyaka irenga 30 ziriko ziraba aho ubona ko n'igihugu ca Amerika bivugwa ko Donald Trump yavyifatiye mu minwe nike kintu coba gitera inguvu imwe mu migwi kuciziro ukaza wumva ngo Donald Trump ya telefonye barasubiye inyuma ukaza wumva ngo FRDC ngo amadrone yayo muri no misi arakomeye ariko acigiye bigaca bifa ushaka amahoro yokora iki nariya ahara amahoro umuhoro umwa nimwe tuzoganira n'umuhinga muramuzi nawe suwundi ni Patiri Desire yamuremye niyo mutumire wacu ndakuramusanya ko wa Patiri neza gaye nizera ko mumeze neza amahoro no kuzi mwambaye ishapure zibiri hariyo muvuga niyo oya nambaye imwe ego imwe nambara kugira nishushanye n'abataronka kamwe kinzahabu mura nambara ego zose zivuga ko ego hajya nawe tutaraja mu kiganiro kinyezina ishapure rafisi cifasho kuwemera twebwe nk'abakatolika tuzi ko Mariya ari umuvyeyi ego kandi nta ivyo nivyo teze ko byo bakatolika gusa byo bavyemera Kristo wese kuko mwibuke igitangaro ca mbere Yezu yagize yagisabwe na Mariya ego muri nose zikana
abantu babuze ico banwa muvinyu waheze abwira umwana we ati batafutiye pombe bahe binwe umwana we ati je ntiyaragira ko nkora ivyo bintu ati mugabo kuri mama ngoye ndabikora pafu amazi ahinduka umuvinyu itangaro rero yamagikora umuvinyu bivana n'umwese n'umuvinyu wiwe ushaka umuvinyu ukwihebura ushaka umuvinyu w'inzara ukazona umuntu aragupigiye simu ngo dusangira ubugari ivyo byose ni Maria bikora. Maria rero n'umukandizi, Maria n'umuvyeyi wa Ecclesia kuko ari we muvyeyi ubereye umutwe Ecclesia ari we Yesu Kristo. Muvyeyi yazigamye ibanga bananyane nani hazwa. Ni kiganiro mbere akidufasha. Haleluya. Turi mu gihe hariko aravuga intambara mu buseruko bwa Kongo zasubiye gusutama aho wumva ko M23 iri kwirigarurira ibice bidasanzwe vyinshi. Ku bwanyu ino ntambara kubona isubiye gusutama mu gice cy'ubuseruko bwa Kongo mubivuga kwiki? Je narakubwiye gaye kugira umenye neza ahantu hadutse umuriro uko umuriro witwa intambara uzamwibaza ikibazo uti fondation umushinge wayo no none umushinge w'intambara yo muri Kongo ngarukaho namye mvuga umushinge w'intambara yo muri Kongo n'ubutunzi bwa Kongo abandi bavuga ibindi ngo kubera ngo hari ngo bamwe mu Kongomani babarenganye kapana umushinge w'intambara yo muri Kongo n'ubutunzi bwa Kongo. Ubutunzi bwa Kongo bushakwa n'umuntu wese nawe urimwo n'u Rwanda rurimwo n'Uburundi burimwo na Uganda irimwo na cyane rero n'ababazungu Urusiya Ubushinwa Amerika Ubufaransa Ububirigi Ubwongereza ibyo byose n'ibindi bihugu tutazi Afrika y'Epfo abo bose baratumye baraba ubutunzi bwa Kongo. Igihugu gitezwe imbere n'ubutunzi bwaco kamaryari gitezwe imbere n'ubutunzi bwaco neza iyo gifise souverainete niho gishobora gufata decision ati jewe aha irubaya turahanegosia kuko avec la souveraineté défendue ufise ingufu. Uyu munsi rero ntibagifise force de négociation umva bakubise Secretary Stephen na Trump ndafisa kandi hari azaki kwiti urashaka kuzukimba Trump gaje akora declaration sindahanye M23 mugakongera ngakubita nkumbure na telefone M23 ati ni muhave hawe irubaya kwari kintu ndakeneye. Anyway kwari kuvuga nti iryo shimikiro ni insozo y'intambara ikibera mu buseruko bwa Kongo kuko Kongo nta kwipartiza bazoba bakunda kugenda bagabura utuntu mu kwiye irikibera muri Kongo. Iyo ntambara ikira muri Kongo rero no kwigira iyo somo kumenya ni giki cyayiteye baravuga ati ni governance ya Kabila ya Tshisekedi aho yapana ni ubutunzi kama Kongo ifise kandi bukenewe muri iyi minsi na cyane ibihugu bifise ama industry akora ibintu bitandukanye biva kuri za coltan biva kuri imwe bitatuate biva kuri za terera n'ibindi. Alors tandone ko igihugu da parvena go defenda souveraineté yacu bakagabura nk'inyama hanyuma gacha bari hamake nko kugaye nko ufise ingurube ufise ingurube ntugira abazamu bazicunga neza umwese araza agatora aterera negosi akarya akigiye rimwe na rimwe arashobora guca wewe nyene ingurube avuga ati bo ejo narabaza ingurube nakubwire ko ari gwawe turaza ndaguheko burya bufaranga twa dufaranga baca bahako nk'autorité yo muri Ntuzeya bo muri Kongo akibaza n'amaraba muri ko murabitubwira mu miseze twama tubona hari gihe FARDC ironka inguvu mukumva ngo yateye ibirindiro vyinshi bya M23 haro n'igihe M23 iba yasubiye inyuma yagaruka inguvu iso nguvu ziba zivuye. Oya urumva inguvu za FARDC ni nguvu za M23 bivana navyo nyene n'inyungu z'abariko barashaka bwa butunzi bwa Kongo. Ega nkuko reko kubwira mbona utazakiganira iyi politiki y'abazungu ya diviser pour régner ntirahera ko nikora none ahantu hose abantu batwara ni diviser pour régner. Uyu ni mwiza urya ni mubi
ugiye kurangira intambara ariko barayitwara bagira jeu d'équilibre de force tanto bakareka uruhande rwa Tshisekedi rukabafo kamenga riko ravansa nawe agaca yishira mu mutwe kumenga intambara yo itsinda ntaze ngo aje muri ya esprit de dialogue des accords et on veut bakakora la même chose bakabapfuya bakavansa kamenga nabo bakumva umenga boshika n'ikisangani boshika Manyema denko ati wanguha ntaho shika reka dukubite FARDC ku bloquer. Bref yo niko ndabiraba intambara y'Kongo yinjiye muri yo jeu ya ni ganya ni perda ni ganya bazoguma rero muri ako kantu mugabo d'entretemps bamwe navuga ubwa mbere isi ntibariko barayireka bariko barayimba kandi ko bayimba byoroshe kuko igihugu nikizi kugurisha ibintu byawe utari souverain kuko cela fait part de la souveraineté. Or la souveraineté congolaise a été attaquée. Il y a atteinte à la souveraineté. Mugabo, il revient au Congo de défendre sa souveraineté. Si téléphone ya Trump, il va défendre la souveraineté au Congo. Non. C'est construire un État fort, capable de kugira icyo twita les fonctions régaliennes de l'État. Izo rero muri Congo nazo ndiko ndabona neza ubuko leta ukimeze muri Congo zishoboye en particulier icyo bita la défense de la nation. Turi mu kibare bazanya bitwa ba Eric abantu bafite amakompanyi akomeye cyane mu bijanye no kukingira igihugu kubona leta ya Kongo yarongeyemo n'abanyamerika b'abahinga mu ntambara byo ntivyari bikutuma iyo souveraineté muvuga mu bijanye no na défense ishoboka. Kubwiza ukuri kweli ya teori y'ingene leta muri Kongo ishaka ya ntambara teori tagikora. Mais qu'est-ce qu'un mercenaire? Mon mercenaire arananiwe araza kamuhamahera akakora akazi kiwe bigakunda canke bikanka cyane kenshi biranga kugira abandanye none yo bandanya ngo ayiheze hanyuma caca yagaze salo mercenaire ayihejeje yamara uzobandanya ugira uyamu la souveraineté ubwenge bw'igihugu abanyarwanda ngabita usugira umuntu bafite ubwenge bw'igihugu bugwanigwa n'abene igihugu cyo tuba dufite nationalité. C'est dans une nationalité. Je dufite origine. Iyo nationalité ni origine ivyara icyo twita la fierté nationale. La fierté nationale nayo ivyara icyo bita nimukoreko ko ni igihugu ciwanje. Iyo etape rero muri Congo barabashize mu mutwe ko biyoruganije mu tuntu tw'udutribu tw'uduklan aho kumva ko boroganije muri État. État imaze kubaho itegerezwa gukora les fonctions régaliennes de l'État nkuko Montesquieu azivuze nkuko Jean-Jacques Rousseau azivuze nkuko n'abandi bose bari Teresa bazivuga. Hari ibintu leta itegerezwa gukora et la première des choses n'amahoro n'umutekano mu gihugu. Burya kenshi bikunaniye abari ko harababa kandi nubusigaye uri ya leta yubaha cyo cyo usanga umuntu wese akugenderaho leta yubaha swari wese avuga ngo ayigendera berega ingene isi zibanye ingene ibihugu bibana ingene isi meze isi s'umuvyeyi nimibana abantu s'umuvyeyi umwana arira umuvyeyi agacavuga ngo ihorere mwana oya siko isi iri ntuzeya iri organisme. En conséquence niba ntabwo wishira mu mutwe ngo Trump nibazozana amahoro muri ntuzeya muri Congo mugabo wewe ivyo yashaka ariko none ubu exploitation yazitangiye ni yaheza dans 4 akaba biyoye azoshasigali niko ndabibona nsubiye kuvuga icyo nigeze kukubwira nyimba abakongomani batikuyemwo tribalisme bintu by'amoko urumva ngo ndumuruba ndumukasayi ndumubembe ndumufurero ndumunyamurenge ndumurega batikuyemwo ivyo bintu bumve ko ari igihugu kimwe basangiye kandi bategerezwa kugwanira
kwigwana nawe ifo ko haba abasore n'inkumi baba jaloux kuvuga bafuhira Kongo kavuga uti uwakoze kuri Kongo turahura mugabo pana kuvuga ko wicaye ikikwitwa ngo ntacyo ngo ni Kongo ni barayishikira ngo ni hari buvira honye niyo ngorane Kongo ifise ati hari yasi wacu bicaro bigira la influence mu majejwe gudefanda la souveraineté du pays ya hanyuma ugacuzanamwo mu corruption yinjira mu guhemba abasirikare mu kugira ivyo vyose batabikoreye ko ngo biyubake hanyuma bafuhe igihugu cabo hanyuma bakigwanire pemporte ugiteye wari we wese n'abandi bazobatera ati bitega intambara n'abandi bazinjira uriko muradusigura ati ni ya politike y'umuzungu yo kugira ngo bashobore kubacanisha mu kugira ngo ushobore gutwara ariko nta muzungu numwe ari kuri front ariko aragwana ni M23 na FARDC umukongomani kuyu la main visible uko kunyegeje yego bungene ubukoroni bumeze ingene badukoroniza ntuzobabona baje nka kumva bakubita ibimoko kare binjira mu buke none mbega mwebwe ibihugu bitungwa n'iki n'amakori y'abanyagihugu sibyo none ajya ayo ma entreprise ari karimba ubwo butari aba y'abashinwa aba y'abafaransa aba y'abaturki aba y'abona Arabie Saoudite aba y'abanyamerika si acatunga leta y'ivyo bihugu none wego buturi ego uya la colonisation n'est plus ni colonisation politique ni colonisation politico-économique kuburyo wewe udacunze ngube maso wewe nyene wewe twari igihugu wewe ujejwe kugera ivyabene igihugu ko c'est ça le chef de l'état il est gestionnaire du bien public ivyabene igihugu abo baca rero baza bakayora ico rero bagushira muri position de faiblesse bagushira muri position de faiblesse je ndibuka intambara ikirahera mu Burundi 2004 2005 hariho plan umugambi wa ONU yego yuko mu Burundi reintegration de force kugira ngo bavange igisoda igipolisi kubizo mari myaka 24 imyaka 24 kandi nk'abantu ntibabibonye mwene mwibuka abantu bari baze muri ntuzeya gufacilita ibyo bintu bafise amareko butera za gutora ngo bagwanye mu Rumonge bakazana bane bakaza gutora bagwanye igihanga bakazana batatu none wibataye wikwiza ryari yo kuye ryari iyo hataba abarundi b'indyamunyu no kuvuga wari abakomanda kote y'igisoda ca kera ca leta yego n'abakomanda kote y'igisoda c'ikirobere bakavugana nk'abarundi bati ibintu bariko baratubesha bane ba mama mwebwe ko muri abasoda ba leta murafisa amahera duha amahera twe dutana biwaje ama tukivange n'ingoga indwi zibiri byari nizari zeze mugabe tuja kwemera izo proposal zanunze kabeshi ni bari banabizi zaoni n'ubu babagitaha babashanga muri blend ngo abantu bo barasa blend ta abantu bangaye wari umugambi wiki uko baguma bihembe casque blend ayo uge Centrafrique wo kwicara bakibaza ngo urumva ngo baruri n'abanyarwanda ngo bariyo muri Centrafrique ngo bashaka kuhera kujya barapanda ati akazi ubushaka kiyongeye uti rero ndabumva neza ati na Kongo igabe neza cyane ngo igabe cyane iziti yubatse ngo imenye ingene izogwanya umwasi wayo hajya imyaka 10 izohera muriko murabitubwira ugiye kuraba Kongo ifisanzwe ufise imbibe 9 ariko ugiye kuraba imbibe ziba ku intambara cyane nizizegereye ibihugu bibiri vy'u Burundi n'u Rwanda kubera iki kano gace ariko kadatekanye gusumba handi kuko urabona ingene Kongo yubatse muri za Katanga hariya zo muri za Equateur nk'amaminere yaho baramaze kuyimba sana ari karahera urazi project zaje kamine kuri banuze ya kuri ba Mobutu mugabo ibindi bisigaye ngaha havuna warashaka nta fya Zambia nta umva habaye conflict nuko ishera ningo ya Zambia na RDC hajya abazambia niho babasimvye kugira kwimbakana yego aha naho urumva ya hakiri vierge cyane cyane ngaha muri est hari hakiri vierge uraba ariko bagwanira ku isi ya nikiri vierge
kugira nta muntu ntuzi ko n'abantu bashaka kurongora bagira bahiga umukobwa yoba yigenza neza ego naro yisire ataronono yisero niyo ntono wamuvyerekeye kwimba ubutari bisigura ko agahiye muri Kongo kari ngaha Buriko murabidusigura hariko aravugwa amakuru menshi cyane aho tubona ko muri kino gihe M23 inguvu nkuko bimwe mu binyamakuru bitangaza yerekana ko iri kuri progress mu bijanye n'intambara mbega kubona M23 harahigenda gacha yumva telefoni gasubira inyuma harandi bandanye uko mbega vyovyo tuvuge ko Trump iyi ntambara ntavuga ngo yarayirangije atani yaratangura intambara Trump yarayirangije yiwe none yiwe ni yaheze bamusinye ubutunzi baramuha iyo vasa yiwe yaraheze ariko ya Kongo nawe yemeza yuko yazoyigumiza uko nyene kugira ngo exploitation facile atamubaza amatax none uko ngwibaza irabaza tax amatrevese muri Amerika ikari nkuko twebwe ubona amakamyo n'iburi duharura tuti imwe zibiri burya kongeraza amakamyo ariko arava ngaha muhuze muri Minembwe ako kubera iki ya structure étatique ibuze uberuse igihe Tshisekedi ari Washington yarashoboye gushikiriza ko Trump yarashoboye gushikiriza imbere y'abanyamerika bari baharaho yuko Tshisekedi ari umuntu w'umugabo aramukeza cyane ivyahaye icizera abakongomani benshi ko Trump agiye guheza ijya ntambara mbega amajambo Trump mu minsi yeze yavuga kuri Tshisekedi muravye n'ingiro yiwe murabona ko hari icizera atanga cy'amahoro gaye umurundi yaciye umugani akimuhana kazi imvura ihise ubiri kiragwa nakobobo niyahita pete utikuke none reka kumushimira gute sinakubwiye ziyama entreprise y'abanyamerika ariko areswata ntari y'amakori muri ntuze muri Amerika ayo makori si yacahemba umunyamerika ariko arakora akazi akariko kose nanumva reka gusaba abanyamerika ngo bashimire ntuze Tshisekedi gize good mais en revanche mbega icyo Tshisekedi yasavye Trump chuko yo mumarira intambara ni dokere manière bon aravuga ngo u Rwanda ni ruveyo niyo manière okay avuye abango M23 geri nyuma okay that fine ndafata ibihano muri derekana ka u Rwanda muri derekana ka wa M23 muri derekana ka tsepa wa FDLR urumva ngene ayigwana yo ntambara Trump na makomuniki mugabo nta musoda w'umunyamerika azoza kurwana ngaho abazoza nabo cyangwa aho numva ngo babahanye bamesene nabo n'umwuga wabo baje kugira iki ucamaye edari swadori manete nta muntu arumva amesene basize intambara nagarutse nta muntu n'umwe amenera amaraso igihugu atari kuyiwe ntibibaho inyimba rero iyo strategy Tshisekedi yuko yumvira ko abantu zeya amesenere bo mufasha uheza intambara par force nachebero iyo karata si iyo si ngo nyimba waba ariko baramwigishiriza abasoda muri Kongo bafite esprit patriotique bakunda igihugu abarashobora kwizera yuko ashobora kugwana intambara naho nyene intambara cyangwa ngo ndayitsinda mugabo womwe yoba ari karagwanisha abene igihugu biwe mugabo yizigiye ro mercenaria sinibaza ko hari ikintu kinini yo mushikana M23 nabisenze la même chose nimba yibaza ko le soutien yo ifise y'u Rwanda ariyo yobashikana Kinshasa sinibaza ko Rwanda ruri muri logique Rwanda go rafise logique économique transit des minéraux par Rwanda c'est un intérêt économique ikomeye kandi rutegerezwa kugira iki guharanira Burundi c'est la même chose alors uyu munsi logique yobaho yabaje abantu ko ari babiri si jamais bose ari abakongomani nivyo nibaza nuko bokumvikana kuko igihugu bose niki wabo à la fin de la guerre on doit faire la paix vaut mieux faire kugira amahoro mutarinze kutabagurana kandi mwese mwitwa bene mugabo omega muri Kongo basaba bene mugabo benshi
kuko igihugu ni gwawe nibo bonyene bategerezwa kugikingira kandi ubutunzi muri ico gihugu cyitwa Kongo bwotegerejwe gutunga abene gihugu muri Kongo imbere yuko butunga igihugu kanaka n'abandi banyamahanga kanaka. Ico rero bivana mugaravye histoire ingene Kongo imeze amadestination yagiragira les jeux d'influence kuva muri Kongo bishe Lumumba n'abandi ba independentiste nka bose nta homme politique arasijisa akunda la république, ça veut dire la chose publique, agacha aitwara ziko agera la chose des gens du peuple. Mabuto abanyamerika baramukoresheje baramuhimba batera intambara avec le soutien du Rwanda FDL inoze ya Uganda nisa wa Kabila avansa arashika se uratwara mu communiste asangira kuzana ibintu byabo muri Cuba ubu Amerika ati ibyo bintu n'ibyo bintu bon atereka dushira gahungu kiwe turabe cyo vamwo aramushiraho hazi ibyo bita ibibazaniye abanyafrika bita démocratie électorale ngo multipartisme. Okay, bati Kabila ati wona toye mu mugambwe wanje hari gihe yo mpinyuka reka nitore Tshisekedi wewe mwenga faible avuye mu Bubiligi azofacilita les choses harashika nawe ati nabibonye undi president tondo vamwo niyo cycle rero yagumiba y'abadirija bo muri Kongo bica byanka ingene biyubaka kugira ngo bafeze respecter la souveraineté congolaise. Ariko uriko uradusigurira uko wavuze ko akiri kibazo kijanye na tribalisme biroroshe ko naho ubuzi yuko ico kintu citwa chose publique utegerezwa kucubahiriza ha mu kibungabunge biroroshe yuko ukora vyoroshe na rya Kongo imaze imyaka myinshi yaratabaguritse. Urumva niho bigoreye haba muri armée haba Abakongomani barashize imbere ikintu ca tribu kurusha na Congolite. Foko bagaruka rero ala Congolite gusumba kuba Kasaye gusumba kuba Mufurero gusumba kuba Umubembe bose biyumve nk'Abakongomani afite igihugu bita Kongo bategerezwa gutwara neza kandi bakagura kakigwani. Ni incuro nyinshi M23 imaze kugwana ko nta na rimwe irashika Kinshasa. Objectif usanga atari ko byose ivana objectif arigeze bagira ishiki Kinshasa arigeze uvuga ati tugomba duce Uvira abaca twinjira adavyo bavuna erega tanke no zataba deloja ntacyo bavuze aho bari ndi sawa lord turi mu gihe ariko aravugwa yuko hacindwi n'inusu igihugu ca Amerika kirungitse intumwa kubonana na M23 binavugwa ko Amerika yo basinye amasezerano n'umuhari M23 mu gihe tuzazo tuzi ko Amerika ari igihugu M23 ari umuhari mbega hamwe bo hariho ayo masezerano ku bwanyu iyi ntambara igiye kubandanya gute? No, nimbaho M23 iri hari ubutare none Amerika yakagusinya na M23 kuberi ega nakubwiye mu kindi kiganiro ingene ibihugu bibana igihugu cyose nikimaraye abana bamaraye nzavuga ngo mva ngo je ngo nije ngo nizizi ya Amerika ngo ndubumwe ngo je Tshisekedi ndizizi ya Amerika ndubumwe damevre turashobora kuzizira Amerika pourvu ko hariho ibyungu iri kirahantuze Amerika erega ntuze nafise ikigogo gatara nafise ikigogo ngo yamwe waratatse ko no afise intere inyungu ahiga muri situation ngo mari bonyine urabo bavyaye nkumbure kubera ababasunitse gukora ibyo bintu kubera inyungu zabo. Ariko igihugu kiganiriye n'umuharwana Amerika ubwo nibirengeje kuvyategerezwa none ruwaya ni none Amerika ni ruwaya none ruwaya nyimbiri muri nyimba M23 yifise Amerika yo kuvuga na M23 ruwaya hakwizana efforts ukuri gideroja M23 muri rubaya effort yoroshe se uko bumvikana nabo nyene bakabanyene bagaca babo nyene babangachiseke nabyo nyene bya bindi nyene nabo nico kimwe bagaca bagabura ubutunzi bwa Kongo bagahereza abanyamerika Kongo igasigara ikenye abategetse nkumbure batunze
mugabo hari abantu badashobora kuvugwa, hari abantu badashobora kwiga neza, hari abantu badashobora kugwana. Kubera iki? Kubera uburyo bwategeza gukora ivyo bintu bwagiye ahandi kandi bugenda butarishe amakuru, kuko naho tutararonka ubushobozi bwo guhingura ubutunzi kama, turafise n'imiburi uburenganzira bwo gusaba ingene twosangira ivyo bintu. Ngo muri Kongo baratora gusa agaca asigarana nk'umushikiranganje akamusigarana nka miliyoni $, okay, hapo sawa, je nanonse gwanje. Mugabo wa mwene gihugu ari Kisangani, wa mwene gihugu ari Kikwiti, wa mwene gihugu ari Shabunda, wa mwene gihugu ari Murekwate, wa mwene gihugu ari Manyema, wa mwene gihugu ari ngaha muri Tanganyika, uri ngaha uri Bukavu, yagira ikintu na kimwe aronka kuri gabutunzi kama Imana yari yarahaye Kongo. Uko murabidusigurira ndabumva neza, Kongo yaramaze kuba balkanize rero. Hari atwagwa na Tshisekedi n'atwagwa na M23. Kubera système de nations unies igora guproclama leta, kandi kubera nka système monétaire yobagora muri M23 kuko bwironke Swift biragora. Mugabo kuvyerekeye kudandazwa ubutunzi kama bwa Kongo, harubwo M23 idandaza, hano kuri leta Kongo idandaza. Kandi wewe ntuzobwira umuntu ntuze kugurwa muri M23 ngo wewe kuri Amerika naraguhaye, iragutwara. Mbega iragora, iratwara. Kubona iyi ntambara uraza ko iratwara igacikubesha. Nico nk'iki mvuga abanyafrika dukeneye gukera ubwenge. Irabutwara igacikubesha wiwaye inko ziki zo kwicana. wayihaye ubutare. Wewe wayihaye ubutare nengo kuzana drone zitandatu zingahe. Nashaka ko munegose amahera. Oya wewe mu butare nayo nzozana drone ziki zo kwicana kwa muri kw'abanyekongo. Nibaza ko abantu bakwiye kuba abantu nyimba hari ikintu gishobora gutungisha umuntu n'amahoro. Yaza ko n'uwozi wazeje kuba abantu b'abanyamahoro, kuko niyo nzira yonyene ituma umuntu atunga mu mahoro. Nayo ivyo uri induri ivuga, ibintu byose uri induri ivuga, naco imaze bo baraza bakabikura mu nduri ivuga, bacabijana kuvyirira mu mahoro mu bihugu byabo. Bakacabara nka aide sociale, umuntu akaba adakora mu Bubiligi kubera ubutare bwavuye aha, umuntu akavugwa kuri gusa mu Bubiligi kubera ubutare bwavuye aha, umuntu ibiciro by'indege bikaba bitoyi cyane kubera amatax ari make. Voilà situation, ngiyo situation abanyafrika barimo turimo. Kubera iki? Ko tutaramenya, nivyo Papa Leo 14 avuga n'umunyamere, ko tutaramenya agaciro k'iki kamahoro. Tutaramenya agaciro kamahoro rero bazoguma baza to exploit. Jewe nama mvuga indoto bari bafite abagize uyu ugazone cy'Afrika yari ingene abanyafrika boje hamwe kugira ngo dutere imbere. Ubundi dushobora kuja hamwe igihugu kanaka canka kanaka igihugu canaka kiriko kiragwanira hagati ndani mu gihugu cabo, turyana dupfa ibintu bitabaho. Igihe nejo igihe Afrika izumva ko ari imwe, ubutunzi bwo muri Afrika burakwiye kugira Afrika ibeho nako ubona abazungu babayeho. Ubutunzi Afrika ifise wera muri Kongo burakwiye kugira nshobore kuva ngahi Bujumbura nkagenda Kisangani, nkabandanya Congo Brazzaville, ngashika Libreville, ngashika Yaounde muri Cameroon a train, akujye ubona uva i Bruxelles ukagenda gushika Denmark ugenda na train. None nibabikuye bo nibabumaze, none turiko turabaperimeta ko bagaruka ubu buriko burahera ubwo batoye mu bakolonize batanye kubaherana ariko bagaruka gutora ubundi rero bongereza ubwo bundi buriko burahera kuko bagiye muri 1960. Hanyuma murazi ko Amerika itari yakolonije Afrika ntiyaronse ku burita ishaka kuronka ubushinwa nico kimwe. Datu nitwaronse nk'ababirigi mwarayoye murajana za iyo za 20 murakubitana. None wewe wombwira igihugu nk'ubu gitunzwe n'iki? Ubugini bugira inzahabu, ubugini bugira fe, ubugini bugira ikawa. Mugabo ubugini buracariho kubera inzahabu bivye pendant la colonisation aho hakuriye muri Kongo. Kandi ari nagahugu gato. Ubugini bugira crise économique. Kubera iki?
hajya rero mbeje nakunze kuraba ingene Afrika bayipartage nicyo cyaguhereza ko ndibaza ingene Afrika bayigabuye inani na kana na gatanu murazi ko warirongora ari Bismarck uraje mudage yego nabi bihugu ubudage bwahisemo ni wumva igihugu ubudage bwahisemo haba hari ubutere bwishi mu Burundi mu Rwanda ni Tanzania ni Namibia ni Togo ni Cameroon sivyo yego ni Botswana ibyo byose ubudage nibwo bwatangiye gutora hanyuma bwagira butore na Kongo korana butore na ntuze aha muri Kongo yego hageze ko batora Kongo abafaransa bate natwe twarungitseyo explorateur yitwa ntuze Congo Brazza ubwongereza buti no ati twarungitseyo Livingstone oya hakurya yego twatonze Livingstone nawe kuharaba ibintu biri donc wowe budage nawe ni watwara kwana bagwanye imisi indwi bagwanira Kongo mu nyuma arafe Bismarck ati ati Burundi ndabyibutse ntidupfa ubusa ati ari mu participant qui n'est pas membre kuko la Belgique yagiyemo comme observateur yego atari mu participant qui observateur reka tuhamuhe ntidupfa ubusa bacha bahaha umwami w'ububirigi acibicira etat independant du Congo mwami w'ububirigi amaze kuhimba neza acahagabira ububirigi icyo bakoloni belge nabyo bintu byaheregaga yeri ku 8 na 4 na 5 bagwandira aho hantu ubuzi ntuca umva igituma n'ubagwandira Abanyafrika dushekenge ubutare burashobora kwibwa bugahera ku poko none Imana ari ibintu bidahera Imana ari ibintu bidahera uzogende muri Afrika y'Epfo muza ukaza Natale bakwereka nk'ahantu bahora bimbaze que c'est fini irahera itaguma imera ko atari biti ndabumva neza Kongo izohembuka ariko wayisize ari Musaka itachi ubwenge yonyene ngo imenye icekenge hama bumve yuko bavukana baza kugwanira cyo gihugu cyabo yo Musaka harabona ko iki kibazo kizoheza ariko habaye balkanisation urabona ko ariho balkanisation ishoboka imeze gute hakaba etashasha yo mu buseruko bwa Kongo ikibanye igihugu ivyo n'abantu babirota ivyo nasoze nisikuduga ko ivyo ntibigikunda bazoheza bumvikana mararezo masaseratani Kongo ifise ubutunzi bwinshi ariko nico gihugu ca mbere intara zidafise amabarabara ahana n'inzu z'ivyatsi ubutunzi kandi babwuzuranye uruzuye abarundi twiga iki ku kintu kijanye na Kongo kuko abakongomani bo twama twababwiye hama dusozera ikiganiro abarundi njagaruka kubyo navuga nyimba wewe wigaye utumva ko uwokora ku Burundi yoba nkozeko aho natwe twabakabaye hanyuma ivyo bikaba transmis do generation n'umwana wawe akazobimenya ko ategerezwa gukingira ubu Burundi abadutwara nabo bakamenya yuko devoir bafise ari ugukingira ubu Burundi no kuvuga iki ukuvuga muri bije batora gukingira u Burundi bikaba ivya mbere uko batagukingiye ni nahandi sino kwigisha abi hanyuma ikire naco cyanyuma abarundi kumva ko turi bamwe tukagira Imana yaduhaye igihugu kimwe gatoye mugabo keza ni Imana yaduhaye iduha ururimi rumwe iduha umwami umwe abazungu bace baza kuzingamika mugabo aguma ari umwami baraducanishamwo barazana ivyo bintu by'abahutu n'abatutsi abazungu bonyene ubwabo hanyuma ingorane natwe turavyemera ubu rero nk'uko Kidumu yaririmbye iducira iryo shano hanyuma twubaka Burundi abanyamurenge babona umenga boteri rino ntambara amanama muri Amerika ati ni sawa ko bafuye tuzogifata bo muhanu uri kinarya ubwo bw'abanyamurenge bwara abantu bakuze basenga Imana cyane oya sinashaka kuza kwiyo dinamike ya ntoze y'abanyamurenge burya ahantu hose imfizi zibiri zigwana
ivyatsi biragira niyo kaya abanyamurenge bari kwagwa mu mpore mugabo nabo nyene batuje kumenya inyungu zacu nizi abanyamurenge s'abanyarwanda abanyamurenge s'abarundi abanyamurenge ni tribi yo muri Kongo iteza gusangira n'abandi bakongomani kugwanira igihugu cyo muri Kongo niho boshika bose hamwe ibirenze ivyo n'urusaku ndagushimira cyane ko wapati urakoze cyari iteka ridasanzwe nuko nizere ko n'ikindi gihe nitwamagara muzo twitaba yego ndino nzoza nuko reka ndabashimire simaye vyo muri mu murabana natwe gutambura mugaze mbese biranagwaza dushimire cyane patiri mu mwanya muto afise yemera dusangiza kino kiyago cyari iteka ridasanzwe ahasigaye murakagira imana murakagira igihugu murakagira amahoro aho muri hose murakagira iteka n'itekane ndababwira bye bye la vista la ushula none